Үтүө күнүнэн быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бу чааска Саха сирин педагогтарын тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтарын пленарнай чааһа буолла. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров нэһилиэктэргэ ааспыт сылы отчуоттуур үлэтэ саҕаланна. Манчаары ньууларын өрөгөйүн ырыатын айарга куонкурус буола турар. Америка Холбоһуктаах Штаттарын президенэ Дональд Трамп тохсунньу сүүрбэ күнүгэр дуоһунаһыгар киирдэ, норуотун иннигэр бирисээгэ биэрдэ. Америка президенэ Дональд Трамп дуоһунаһыгар киириитэ, бирисээгэтин биэриитэ Вашингтон биэриитинэн күнүс 12 чааска буолбута. Тэрээһиҥҥэ Америка урукку президеннэрэ Джо Байден, Барак Обама, Билл Клинтон, Джордж Буш кыттыыны ылбыттара. Дональд Трамп президент дуоһунаһыгар үктэнээри туран бэйэтин этиитигэр Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар ураты кэм кэлиэҕин туһунан иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ тас дойдулары кытары сыһыаныгар буола турар сэриилэри тохтоторго үлэлэһиэҕин Америка Холбоһуктаах Штаттара ханнык да сэриигэ киирбэттэрин бэлиэтээн эттэ. Саха сирин педагогтарын тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтарын пленарнай чааһа үлэ кварталыгар буолла. Тэрээһин ис хоһооно профильнай үөрэхтээһиҥҥэ туһуланна. Манна сэттэ сүүсчэкэ уһуйааччы дьүүллэһэр. Сүбэ мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев кыттан, үөрэхтээһини сайыннарарга саҥа соруктары өрө көтөхтө. Ол курдук билиҥҥи технологическай сайдыы кэмигэр инженернай-техническэй үөрэхтээһин лаппа күүһүрүөхтээҕин ыйда. Ол иһигэр информатика, математика, физика предметтэригэр хаачыстыба тупсуохтааҕын тоһоҕолоото. Маны таһынан уһулуччу дьоҕурдаах оҕолору президент оскуолатыгар ситимигэр киирэр кыһалары сайыннарыыга тохтоото, креативнай индустрияҕа идэлээх үлэһиттэри бэлэмнээһини таарыйда. Бастыҥ үлэлээхтэргэ Ил Дархан бырабыыталыстыба грамоталарын, гражданскай килбиэн бэлиэлэрин туттарда. Биһиги оскуолабытыгар точка роста кабинеттара киирбиттэрэ уонна быйыл оскуолабытыгар капитальный ремонт ыытыллыахтаах. Төһө кыалларынан компьютернай технологиянан иэн хааччыйа сатыыбыт оҕолорбутун аныгы үйэ сайдыытынан. Оҕолорбут үчүгэйдэр аһаа үөрэхтэригэр ситиһии бөҕөлөөхтөр. Араас таһымҥа күрэхтэһиигэ кытталлар, олимпиадаларга кытталлар. Мирнэй оройуонун Сүлдьүкээр эбэҥки национальнай нэһилиэгэр саҥа таас оскуола тутуллара былааннанар. Бу туһунан оройуон салалтатын отчуоттуур мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Быйыл саас оройуон мунньаҕар үп-харчы тыырыллыаҕа, ити кэннэ бырайыактааһын үлэтэ ыытыллыаҕа. Ону тэҥэ оскуола спорт саала сөргүтүллүөҕэ. Санатан эттэххэ, орто оскуолаҕа 2010 сыллаахха саҥа спорт саала тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Эбийиэк бырайыага сыыһа оҥоһуллан, Ону тэҥэ тутуу матырыйаала ирдэбилгэ эппиэттээбэт буолан, бу саала 221 сыллаахха көтүрүллүбүтэ. Манна эбэн эттэххэ, алмаастаах кыраайга соҕотох мас тутуулаах оскуола Сүлдьүкээргэ эрэ баар. Уус Алдан улууһугар хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программанан күн бүгүн Дүпсүн уонна Лөгөй нэһилиэктэригэр икки дьиэ түмүктүүр кэрдииһигэр тиийдилэр. Итиэннэ Борҕоҥҥо икки ураҕай тутулла тураллар. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ оройуон киинигэр Гарант регион 14 тэрилтэ олоххо киллэрбит элбэх квартиралаах дьиэлэригэр олохтоохтор оннуларын булан эрэллэр. Санатар буоллаха нэдиэлэ анараа өттүгэр Пушкин аатынан улууссаҕа элбэх кыбартыыралаах икки дьиэ олоххо киирэн, хаарбах дьиэ олохтоохторо саҥа кыбартыыраларын күлүүһүн туппуттара. Онуоха Максимовтар дьиэ кэргэн өрөбүл күннэри туттуммахтаан, бэлиэр саҥа дьиэлэригэр көһө сылдьар үөрүүлэрин үллэһиннибит. Алаһа дьиэ далбар хотуна Марианна эрдэ хайдах усулуобуйалаах кыбартыыраҕа олорбутун көрдөрдө. Тостон ол саккырыы турар. Эмэҕирэн ол тостубут. Бу капитальный ремонт барарыгар тас өттө барыта бу өттө именно биһи дьиэбит бу өттө барыта эмэх этэ. Анньан көрдөххүнэ истиэнэ аҥаара барыта киирэр этэ үргүйдьү. Уонна ол плинтуһа ол тостон саккырыы турар. Ойуурдаах куобах охтубат дьонноох киһи тутайбат дииллэринии Марианнаҕа саҥа кыбартыыратыгар көһөрүгэр эдьиийэ Мария оҕолоро көмөлөһө сылдьаллар. Мария бэйэтэ эмиэ саахалланар туруктаах дьиэ олохтооҕо. Саҥа дьиэ ылбыт дьон улахан үөрүү, ынырык улахан үөрүү буоллаҕа дии. Туох мас дьиэттэн таас дьиэҕэ көһүү. Барыта благоустроеннай. Алаадьы астаан ити муннукка дьиэ муннугар ууран туруорабыт. Алгыстаах алаадьы. Дьонум ата этэҥҥэ манна олордуннар. Сиэнэ да кыргыттар хаалсыбаттар, быыл сотон, иһит сууйсан көх-нэм буолаллар. Эбэбит саҥа дьиэҕэ киирдэ, эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй. Көмөлөһөбүт. Наһаа үөрдүбүт. Марианна билиҥҥи дьиэтэ уруккутунааҕар быдаһын киэҥ эбит. 53 квадрат иэннээх, икки хостоох. Бэйэбитигэр үчүгэй улахан. Ол иһин. Үөрэн көһөн кэллибит бу бүгүн. Бэйэттэн олордо көһөбүт отто. Тохтаах тохтаах дьиэ, бу хаҥа дьиэ. Отут дьиэ барыта бар дьиэ. Туалетта, баанната, балконнаах. Утуйар хоспут туспа бу кухнялаахпыт. Зал кухня бииргэ буолан бараннар отто син киэҥ. Онон саахалланар туруктаах дьиэттэн толору хааччыллыылаах таас уораҕайга киирэр саҕа үөрүү суох. Айаан Молокотин, Владимир Копырин, Уус Алдан. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров нэһилиэктэргэ ааспыт сыл отчуоттуур үлэтэ саҕаланна. Рабочай бөлөх ыраах сытар Кыргыдай уонна Хаҕын нэһилиэктэртэн сырыытын саҕалаата. Ол туһунан Диана Алексеева сырдатар. Улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Иван Евсеев салайааччылаах бөлөх күн бастакы аҥарыгар отчуоту Кыргыдай нэһилиэгэр ыытта. Сүрүн дакылаат кэнниттэн олохтоохтор ордук суол өрөмүөнүгэр 1930 сыллаахха тутуллубут оскуола дьиэтэ сабыллар кутталлаах турарынан саҥа оскуола тутуутун туһунан туоһуластылар, итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарын ырытыстылар. Отай отун нэһилиэккэ үлэ-хамнас күргүөмнээхтик барар. Бу нэһилиэккэ аҥардас аҕыйах ыллаатылы почти тыһыынча сүөһүлээхтэр этэ, билигин 900-чэкэ төбөлөөхтөр. Онтон производственный кооперативкаттан бу объектарын көрдүбүт. Объектарыгар буолаанта кинилэр баҕалара диэн саҥа субай хотонун туттаары баҕараллар. Ононтон быйыл ити механизм уларыйааһыныгар саҥа үптэр кэлиэхтээхтэр. Ол үбүнэн оттон биһиги буонна кинилэргэ көмө харчыны биэрэммит эһиил бу субай хотоҥҥо киириэхтээхтэр диэн былаанныыбыт. Ону таһынан оттон сайылыктара эмиэ тосту мөлтөх, былыргы хопхуос саҕанааҕы. Онон эмиэ улуус өттүттэн бу титиик тутааһыныгар буоллун, туох тутааһыныгар буолан эмиэ көрүөхпүт диэн эрэннэрдибит. Хаҕын нэһилиэгэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи кыттыыны ылла. Манна үүт харчыта көрүллүүтүн, бэйэни салайыныы саҥа сокуонун туһунан ыйыттылар. Маны таһынан сэрии кэмин оҕолоругар көрүллэр көмөлөрү, хаарбах дьиэ бырагырааматынан саҥа уопсай дьиэҕэ көһүү туһунан боппуруос биэрэн, отчуоттуур бөлөх исписэлиистэриттэн толору хоруйдары ыллылар. Биһи бу куоракка киирэрбитигэр Дьокуускайга барартан арыый ай кыра биир тыһыынчанан кыраны төлүүбүт. Икки тыһыынчаҕа киирэбит. Бу кыра хамнастаах дьоннорго өҥөҥө оҕолоох уоллаах дьоннорго сүрдээх ыарахан. Итини бу мин саныахпар Дьокуускайга 60 көскө үс тыһыынчаны ылар буоллахтарына биир уон төрт көскө алта гына биирэ буолуохтаах этэ. Биэс мөһөөх. Үчүгэй табаары аҕалар маҕаһыыммыт суох. Онон бары били хааччыйар нэһилиэнньэ хааччыйар. Ити ол бу ас бурдук мин саахара хотоҕолоон атыылыыллар, чааһынайдар. Ону бу биһи аатар куораттан килиэ булуктара бу администрация бу биһи администрация бензин көрөн ол бу килиэ хакаастаан оҥортора буоллун Ынамырыат буолан нэһилиэнньэни. Итинник боппуруоһу баарахтын сөбөтө. Олохтоохтору кытта көрсүһүүгэ күннээҕи кыһалҕалары быһаарсыынан муҥурдаммакка, оройуон, нэһилиэк инники сайдыытыгар кэскиллээх туһаайыылары тутустулар. Отчуоттуур бөлөх үлэтэ тохсунньу 29 күнүгэр Бүлүү куоракка түмүктэниэҕэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Анал байыаннай дьайыыга барааччылара Дьокуускайга Халтурин уулуссатыгар баар кииҥҥэ эрдэ бэлэмнииллэр. Дьарыгы бойобуой киирсиилэргэ кыттыбыттар ыыталлар. Күн бэҕэһээ 23 Боотур этэрээти атаардылар. Улуу полководец Суворов эппит кытаанах тыллара Боотур этэрээккэ быһаччы сыһыаннаах. Үөрэнэргэ сыра-сылба баранар, онтон дьиҥ киирсиигэ чэпчэки. Үгүс эр киһи бу кытаанах оскуоланы ааһан, уһаарыллан, хатарыллан тахсан, Ийэ дойдуну турууласта уонна туруулаһар. Боотурдар ортолоругар бааллар. Күөгэйэр күннэригэр сылдьар эдэр дьон ону кытары ыал-күүс буолан быраабы араҥаччылыыр уорганнарга үлэлээбиттэр. Ис санаабыттан, ис сүрэхпиттэн туран бу этэрээккэ барбытым, то мен Советский Союз оҕото буоллаам дии. Биһи ол иһин барыта патриотизмы иитиллэр буоламмыт, мен бу этэрээккэ киириммин элбэххэ үөрэнним, элбэҕи биллим. Уонна үчүгэй диэн элбэх табаарыстанным. Боевой табаарыста диэн олох атын категория буолла дьиҥэр. Байыастары анаан-минээн бэлэмниир кииҥҥэ эрчиллии дьарык араас өрүттээх. Туох-ханнык иннинэ аныгы байыаннай техникаларынан сатаан туттарга такайаллар. Иккиһинэн, ыксаллаах түгэҥҥэ чаҕыйан өмүттэн хаалбакка түргэнник тугу гынары, бааһыран, таптаран кыа хаан тоҕуннаҕына хайдах тохтотору, кыргыһыы толоонуттан бойобуой доҕоттору өрүһүйэри барытын үөрэтэллэр. Бу холобура Аполло иһинэ биир узел хватает. Оттон эсмак туха иккити баайар, икки узел. Ол иһин уолаттар ис туруктара киил мас курдук кытаатар. Антах тиийэр уолаттарбыт үчүгэйдик сылдьалларыгар диэн биһи инспектордарбыт үлэлэрин өссө күүһүрдэн биэрэргэ син биир быраастар курдук кэмиттэн кэмигэр саҥа сааларга сэриилэһэр тактика өттүгэр ити албастар өттүлэригэр диэххэ такыллан иһиэхтээхтэр. Боотурдары уһаарар киин тэриллиэҕиттэн тыынчыттан тахса киһи сылдьан анал байыаннай дьайыыга турунна. Бу күннэргэ 23 бөлөх кустук курдук куоһанан, алҕаан туран атаардылар. Ийэ дойдуну хараанныыр, арҥаччылыыр дьон кэккэтэ хаҥыыр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. 2025 сылтан социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата көрүүгэ-истиигэ наадыйар дьоҥҥо толуйуу сорох көрүҥнэрин хаҥаттан оҥоруо. Ол курдук уларыйыылар үлэлээбэт, ол эрэн аҕа уһунуттан үөһэ саастаах дьону эбэтэр бастакы, иккис инбэлиитинэстээх дьону көрөөччүлэргэ төлөбүр киирдэ. Манна олохтоох коэффициены аахпакка ыйга тыһыынча көмөһөк солкуобай көрүллүө. Тохсунньу ыйтан үп ый ахсын үлэлээбэт киһи биэнсийэтигэр ааҕыллыа. Манчаары ньууларын өрөгөйүн ырыатын айарга куонкурус буола турар. Хамыһыйа куонкурус бастакы түһүмэҕин хоһоон айыытын түмүгүн таһаарда. Барыта 22 үлэ киирбититтэн сэттэ өрөгөй ырыатыгар барсар хоһоону таллар. Салгыы ырыайааччылар хоһооннору культура министерствотын интернет сайтыттан көрөн матыып айыахтаахтар. Куонкурус түмүгэ олунньу хүрбэ күнүгэр тахсыаҕа. Бастыҥ өрөгөй ырыата Манчаары ньууларын ахсын ылланар буолуоҕа. Бастакыннан аны сайын Тааттаҕа буолар оонньууларга сүрэхтэниэҕэ. Сүрбэкки хоһоон барыта олус үчүгэйдик. Онон биһи бу кыттыбыт доҕотторбутугар, бу айбыт хоһоонньуттарбытыгар айс барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна этиэхпитин баҕарабыт хайаан даҕаны биир да үлэни мээнэ хаалларыахпыт суоҕа. Биһиги бу үөрүүлээх аһыллыыбытыгар, Манчаары оонньуутун бу кэмигэр буола турар араас тэрээһиннэрбитигэр эһи хоһоонноргутун эһиги көҥүлгүтүнэн туттуохпут, үйэтитиэхпит уонна бу хоһооннорго атын ырыалар даҕаны айыллан тахсыахтара диэн эрэнэбин. Күнүскү онумут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.